Reste, reste avec nous, ô Père des bons vins, Dieu propice, ô Bacchus, toi dont les flots divins versent le doublé de ces mots qu'on adore, toi, devant qui l'amour s'enfuit s'évapore, comme de ces cristals aux mobiles éclairs, tes esprits odorants s'exhalent dans les airs. Eh bien, mes parents ont-ils refusé de vous suivre? Nous venons, disiez-vous, te conseiller de vivre. Au lieu d'aller gémir, mendier des dédains, suis-nous, si tu le peux. La joie à nos festins t'appelle. Viens, les fleurs ont couronné la table. Viens, viens et consoler ton âme inconsolable. Vous voyez, mes amis, si de ce noble soin, mon cœur tranquille et libre avait aucun besoin. Camille dans mon cœur ne trouve plus des armes, et je l'entends nommer sans trouble, sans alarme. Ma pensée est loin d'elle, et je n'en parle plus. Je crois la voir muette et le regard confus, pleurante. Sa beauté présomptueuse et vaine lui disait qu'un captif, une fois dans sa chaîne, ne pouvait songer. Mais que nous font ces ennuis? Jeune homme, apporte-nous d'autres fleurs et des fruits. Qu'est-ce, ami? Nos éclats, nos jeux se ralentissent. Que des verres plus grands dans nos mains se remplissent. Pourquoi vois-je languir ces vins abandonnés, sous le liège tenace encore emprisonné? Voyons si ce premier, fils de l'Andalousie, faudra ceux dont Madère a formé l'ambroisie, ou ceux dont la Garonne enrichit ses coteaux, ou la vigne foulée au pressoir de Cîteaux. Non, rien n'est plus heureux que le mortel tranquille, qui, cher à ses amis, à l'amour indocile, parmi les entretiens, les jeux et les banquets, laisse couler la vie, n'y pense jamais. Ah, qu'un front et qu'une âme à la tristesse en proie feignent malaisément et le rire et la joie. Je ne sais, mais partout je l'entends, je la vois, son fantôme attrayant est partout devant moi. Son nom, sa voix absente erre dans mon oreille. Peut-être au feu du vin que l'amour se réveille. Sous les bosquets de Chypre, à Vénus consacrée, Bacchus mûrit l'azur de ses pampres dorés. J'ai peur que, pour tromper ma haine et ma vengeance, tous ces dieux malfaisants ne soient d'intelligence. Du moins, il m'en souvient quand autrefois, auprès de cet ingrat aimé, en nos festins secrets, je portais à la hâte à ma bouche ravie la coupe demi-pleine à ses lèvres saisies. Ce nectar de l'amour ministre insidieux, bien loin de les éteindre, aiguillonnait mes feux. Ma main courait saisir, de transport chatouillé, sa tête noblement folâtre, échevelée. Elle riait, et moi, malgré ses bras jaloux, j'arrivais à sa bouche, à ses baisers si doux. J'avais soin de reprendre, utile stratagème, les fleurs que sur son sein j'avais mises moi-même. Et sur ce sein, mes doigts égarés, palpitants, les cherchaient, les suivaient et les ôtaient longtemps. Ah, je l'aimais alors, je l'aimerai encore. Si de tout conquérir la soif qui la dévore, et flatter mon orgueil au lieu de l'outrager, si mon amour n'avait qu'un outrage à venger, si 20 crimes nouveaux n'avaient trop su l'éteindre, si je ne laborais, ah, qu'un cœur est à plaindre, de s'être son amour longtemps accoutumé, quand il faut n'aimer plus ce qu'on a tant aimé. Pourquoi, grand Dieu, pourquoi la faites-vous si belle? Mais ne me parlez plus, ami, de l'infidèle. Que m'importe qu'un autre adore ses attraits, qu'un autre soit le roi de ses festins secrets. Tous deux Orient, ils me nomment peut-être. Ses cheveux épars, qu'un autre soit le maître. Qu'un autre ait ses baisers, son cœur. Qu'une autre main poursuive lentement des bouquets sur son sein. Un autre, hein, je n'ai pu en souffrir la pensée. Riez, ami,
nommer ma fureur insensée. Vous n'aimez pas, mais j'aime, et je brûle, et je pars, me coucher sur sa porte, implorer ses regards. Elle entendra mes pleurs, elle verra mes larmes, et dans ses yeux divins, pleins de grâce, de charme, le sourire ou la haine, arbitre de mon sort, vont ou me pardonner, ou prononcer ma mort.